Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau memancing lagi. Target kita haruan ya hari ini. Berarti karet celek. Mantap. Cut. Setrek Mas Bro, gede banget. Mantap. Celek. Nih, besar kan? Nih, mantap. Mantap cuy. Ikan gabus itu namanya Mas Bro. Ini namanya ikan Targetnya gabus. tercapai. Mantap. Ikannya jos. Mantap. Mantap, mantap. Ya, banyak habis. Banyak habis Mas Bro. Satu ekor tapi lumayan babon nih. Kewet-kewet. Kapal ini loh. Mulai. Dan makan bro katanya. Wih, satu. Apa? Ocol bro. Ocol tuh kalau di daerah saya lepas. Di daerah saya Melayu. Kita coba lagi. Siapa tahu beruntung. Setrek. Wih, mantap. Mantap. Ayo, kayak kesan-kesannya. Gimana Pak kesan-kesannya setelah dapat ikan gabus? Ya, senang pasti. Terus apa lagi? Nih, susah. Udah masuk. Nah, itu kalau ikan kayak gitu tinggal goreng. Kalau di dingu itu mati pasti. Di dingu itu kalau bahasa Indonesia di apa? Delok kena ya ilate ora gelem kon anu. Kita mulai lagi mencoba keberuntungan. Proses lama kintri. Nah, terus kiri kayak keton. Nah, Langsung nih nyampe. Mas Bro, kita coba. yuk, gabusnya mulai nyamper. Ini. Strek, tarik. Dulu. Lepokna. Doni menunyu. Kerasak. Wis we. Nah kan. Wih, dapat dapat rumput, guys. Andre kai. Ucul jarinya, guys. Ngurung nyetrek kaos. Oke, teman-teman. Di sini katanya udah nggak ada ikannya. Mau pindah posisi. Kira-kira 1 jam perjalanannya lah.
Nah, ini lebih lebar, ini katanya lebih banyak ikannya. Dinang nabai pancing. Pemancingnya under sulo. Ngap. Kira-kira enak orang iwake ngono lek. Pindah lagi. Enak lek Jarang ikannya bro, mohon maaf lahir dan batin. Ikannya jarang. Tapi kan kalau pemancing itu harus sabar. Kalau nggak sabar itu nggak disayang Tuhan. Barang motor nek besi keton bluk. Oke guys, kita pindah ke tempat yang lebih keruh airnya. Yuk kita coba keberuntungan. Strike nggak kira-kira? Wih, langsung strike katanya. Apa ini? Ikan apa namanya? Mantek sik ngopo? Ini ikan nganu gabus. Gabus. Namanya ikan nganu. Oh. Ikan nganu bayi. Tapi kecil di sini. Mana nggak kelihatan? Oh ini. Ya lumayan daripada nggak dapat sama sekali. Itu iri itu orang. Biasalah nggak dapat dari tadi. Oke Mas Bro, kita lanjut lagi ke spot berikutnya nih. Oke Mas Bro. Wah, kayaknya strike ya. Strike. Mas Bro. Kecil tapi lumayan ini. Latihan. Andre mancing kena ler. Kelihatannya. Mancing terhembang. Ya. Mundur meneng Gus. Ini pangan dulu. Sepi banget ya Mas Bro. Mantap, strike lagi Mas Bro. Tapi ini kecil Mas Bro. Kayaknya nih. Kecil lah Iya. Oke Mas Bro, udah dulu ya. Ini udah sore. Nunggu ikannya pada besar. Nunggu ikannya dulu besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.